Ia. Fi yw Katie Crowma a fi wedi bod yn crwydro eto. Heddiw, dyn ni yn Maes D. A in a former life, fel ar birth certificate fi'n actually cael fy cydnabod fel Priya Hall. Felly fi ar y lookout ar gyfer cousin fi, Priya. Mae hi actually yn cousin fi. A dyn ni'n cael sgwrs bach, I reckon. Helo, so fi wedi bod yn crwydro eto a fi wedi crwydro i Maes D a fi wedi ffindo cousin fi Priya Hall. So, felly, fi'n brago trwy amser bod ti'n cousin fi achos ti'n awesome, ti'n comic amazing, ti'n class. Fi hefyd yn brago amdano ti, os mae hynny'n helpful. I pawb. So. Ni fel power cousins. Mae hyn yn weird, isn't it? This is so weird. Yeah. Mae fel, I don't know, mae fel kind of like, os of Nana gallu actually dod fan hyn right now, if she could be, twod, bothered or whatever. Bysa hyn yn odd, actually, fel kind of gweld beth dyn ni di actually neud, fel in terms of, I don't know. Gwallt! Yeah, fair enough now. Fair enough. Shall I wash you wearing? Yeah. I'll have you know these trousers on £10. Alright. Yeah. O'r Eisteddfod Genedlaethol, so she does love a bargain. O'n i jyst moyn cael chat, like, amdano fel, I don't know, mae fel kind of like, fi'n teimlo o bod yn yr Eisteddfod a fel cael ei magu, yn y ffordd gathon ni ei magu, mae fel, mae bach yn culture shock yn di fel, chi'n cael fel, pobl yn watcho Bryn Fawn a pobl yn watcho fel artistiaid yma sydd wedi kind of codi lan gyda fel, I don't know, diwylliant Cymraeg, ond i ni mae fel, I don't know. Ni'n cael bits a bobs, fel, ni'n cael Dafydd Iwan, ond does neb yn teulu ni'n nabod pwy Mickey Plum o whatever. Mae pobl yn behafio fel bod ni'n byw o dan y roc. Ond o'n i moyn just kind of siarad amdano ta ci fel a Nana fel, fi'n meddwl bod nhw'n pobl really diddorol, fel nhw ddim yn siarad Cymraeg, a tad ci'n siarad bach Cymraeg. So beth oedd wedi digwydd o nhw eisiau anfon tad ti i ysgol Gymraeg, ond dyn nhw ddim gallu yn yr adeg na, dim ond os o ti'n iaith cyntaf o ti allu mynd i ysgol Gymraeg. So, nath nhw ymuno ar ymgyrch i newid hynny a dysgu Cymraeg. Mae yn overreaction i fod yn deg, i newid y bywyd yn hollol, a newid fel cwrs bywyd gyd o plant ti. Ond hefyd, maen nhw'n caru fe, maen nhw'n caru'r iaith Cymraeg. O, nhw'n caru fe, thank you. Oedd fel, oedd tad fi, o'n nhw'n moyn rhoi tad fi fel mewn i ysgol Gymraeg, ond oedd reol ar y pryd lle o'ch chi ond gallu anfon plentyn chi fel ysgol Gymraeg, fel back, I don't know how my dad is 60 odd, sorry Mike. Ond nhw ddim yn cael, so nath nhw just mynd full throttle, ymuno cymdeithas i iaith, fel, a wedyn, I don't know, oedd ta ci wastad yn blasto Dafydd Iwan. Yn y car, dyna cof fi o Dafydd Iwan yw gwrando i Siôn a Rhan yn y car, a fi o fy mrawd yn just chwerthin a'r concept Siôn a Rhan, oedd e'n really weird, sa'n siŵr pam oedd e mor ddoniol i ni. A wedyn mynd ti fel Carlo, a fi'n cofio, fi'n gwybod fel pob gair Carlo, mae fel bod ni wedi cael ei fel indoctrinator mewn i kind of culture yma, fel ers bod like straight out of the womb, you know what I mean? Ond, dwi'n meddwl does dim lawer o pobl yn sylweddoli oedd mam gi a tad ci, ond nhw jyst yn dod o'r cymod, do'n nhw ddim yn siarad Cymraeg, do'n neb yn ystod hynny yn y cymod yn siarad Cymraeg, ond nhw jyst i penderfynu. Dyn ni'n siarad Cymraeg nawr, a fel hynny mae gyd o teulu ni yn mynd i cael ei magu. Fi'n cofio fel pan oedd fel, I don't know, pan oedd nes cael swydd yma yn Steddfod of Auntie Jack fi fel, he would have been so proud. A fel fi'n meddwl fel kind of like, mae'r, I don't know, beth yw'r gair? Legacy. Beth yw legacy? Beth yw legacy? Legacy. Achos mae gwaddol. Bingo, gwaddol, What a word. Fi'n meddwl mae gwaddol o hynna'n really bwysig, ond fel, fi'n meddwl fel gyda pobl, so ti fas maes dysgwyr ar hyn o bryd, mae pobl sy'n dysgu Cymraeg yn amazing.
dwi ddim yn hawdd i dysgu iaith, dwi ddim yn hawdd i dysgu Cymraeg, ac i wneud y penderfyniad na a cymito i fe, mae angen bod yn diolchgar i'r pobl na. Mae'n mor bwysig i'r iaith, a mae'r pobl sy'n dysgu naw, bydd plant nhw yn yr Eisteddfod yn fel 12 mlynedd, 20 mlynedd. Dyna sut mae'n digwydd, a dwi really diolchgar i Nana tag hi am wneud hynny. A mae'r pobl yma'n wneud yn union yr un peth. Fi'n meddwl fel, I don't know, fi'n teimlo bod peth yn dechrau shifto o ran fel sim rhaid i Cymraeg sy'n bod yn perthauth, like gwerth Cymraeg slick na Saesneg slack. Wee! Na, Cymraeg slack na Saesneg slack. Oh my god. Nice. There we go. But, right, okay, I gorffen off, right? Top 10, not top 10. I don't beth yw, fi ddim yn, I know, controversial, ond achos y rhaid ni fel hamro yma o hyd yn ysgol ar gyfer fel eisteddfodau ysgol, fi bach yn traumatised gan fy fa. A hynna'n controversial, but I don't know, mae pobl yn cynyddu hynna eto. Maybe it might change my mind. Beth yw favourite Dafi yn Canty? Siôn a Sian, day in, day out, Siôn a Sian. Neu, mae'n mlad i mi. Oh yeah, Bob. Nath e ddim, fe cyfieitho fe, ond nath e ddim sgwennu fe. Mlad i mi. Oh, there we go. Pwy o fe? Rhywun American. There we go. And the thing is, at the end of the day, mae'n fine. A tune's a tune. Beth yw Dafi ddim yn salty? I reckon Carlo. Oh. What a bop. What a bop. Diolch am siarad fi. Diolch am siarad a fi, a weld ti yn ti. Yeah, we'll go for a cup of tea, is it?